Céad ar díal an seo don galt an rotha ban an locha, an céad bhád den sais seo sa tír le hinal gáile. Ná cailigi an deis taistal ó locíile go drum dáthír. Sa níú hís déag, fiú locíile í máile ligi, líon lán le bád de gach cinna, bád seol, bád rábhíochta agus bád íscreachta. Ach ba é buach fuinte na bliana ar an isce sa loch, ná an gealta bád a bhí ar siúil 2,000 éarnasa. Tharing sé na mílte hiag brúch na locha chun fécinn sé na rása. Á cheas bád amháin amach, bád beag aimid agus na máidí rábha an a thairgt ag Bríd Byron nó Beezy mar bhar aithne orthaí. Cuirbhí an bhean éineach seo a cónaí ar Oileán na Mue ar Loch Ille, gan de cóbhlúadóir eici ach na hain is na hanbhithe. Ban an locha ag líú ar an nolta rotha ar an loch. Ach ba é freisin an tanam ag lí muintir ligi ar Beezy, a bhór inis an teáin, ó rugaí in 8 an hain, go dtí go bhór sí bás i 9 Loch Ille, Loch Fionnisce, Fuinse na Garbhóga, le cuilte agus cnic go muir go hart himpeléir, agus níos mó ná 20 Oileán air, ach gá duine ná dúirí ina chonaíán, seachas Beezy féin faoin am a bhásaí si in 9 Bhí aithne ag Beezy ar Willie Yates, mar glísí ar, agus ina leabhar reveries, cuimhní an Yates siar ar ihe a chaid sé ag ghuill slis. Ina lí ar chairg, ag fearra amach ar na Oileán ar an loch. Ar nói, scríb sé dán faoin mharaigh sin. I róí mé inis, agus rocí mé go chilan inis frí. Agus tógaí mé bochan beagán do cré is chleitena déanta. Ní srá pónarí a bhaid agamán, agus cearceog don bhach. Is mé mo chonaíán go héinreach I blasóg chuile na beach. Bheadh síocháin aige an cinse, a hitseach comáil céine ar Oileán Beezy is a hitseach si ar inis frí. Agus tá daoine áitiúla an, a creideann gur scríb Yates dán eile, chuig inis san isce, faoi Beezy I féin. Rugu Bríd Beezy Byron is sligach I mí Abran 8 Dáistí a níos ar inis an teachín. Dá brí tuismóirí sa teach mór Hazelwood. Cé go raibh an saoilt sa teach mór fecha eici féin agus cé go bhfuair tuismóirí bás agus os na déige. Bhí saoil sonna eici ar an Oileán ina chéanir agus íon an deile leis an saoil mar a bhí. Fós si James Clerkin go déanach ina saoil I 9 ach tar éis dó bása áil in 9 Ní raibh de cuarsna eici ach na hain is na hanmhithe. Bhí cáil ar Beezy mar gáil ar an gadramh a bhí eici leo. Bhí eile bháin a tháinig cuici go rialta ar an Oileán, ar a chléigh sí pás. Éon beag, rí rua, a tháinig isteach sa teach go léithúil, chun brisci a áil waithí
ar chlééis si tám. Agus lig si do ghaoine ón míntir, cuireadh agus beithí a chuineáin comhaid. Bhí an ceann ag na híoscairí orthu, agus bhuail siad isteach chuicí go minic, nuair a bhíodh lá mór íoscaí ar siúl acu ar an loch. Bhí clú agus cáil ar an machar Jumbo McCarrick I Máille Liggy, mar dhealar na báid a bhí aige ar Loch Gile. Thóg sé páisinéirí a machar an loch go rialta, ach fanna anam bio, u gribhna na nína, mar dhealar an gáirdeas a bhí aige le bísaí, agus go háirithe mar dhealar achtar a tharla I 1947 ar an loch. Bhuail siadú sneachtú fásach sligach an bhliain sin agus bhí Loch Gile go hiomlann róte. Le blianta bhí Jumbo McCarrick agus cóide leis ag bualadh isteach chuig bísaí go 7 ar inis an seacín le gúil agus airí eileidí. Tholáirigh siad féin agus cumann níomh insin de pól na hairí sin. Ní raibh mórin de bhín an tíl ag bhísaíocht ach ba gnáchtí rábhaíocht isteach go dtí an baile mór uair sa teachtain chun na pinsan na bhailiú agus bhíú deach eici sa teachtábhairne ba ghearra den loch agus ar a bailach ar ais abhaile. An lá áirithe seo I 1947, hit sneachta ina bhrat trom a clúdaí an dúthaí. Thug Jumbo faoi deara agus é ag fécinnt amach ar Uileán Beasaí, nach raibh deadach ar bith ag teacht ó Himmler Beasaí, agus thucair sé go raibh rud ag an míceart. D'eagraigh sé grúpa le dul amach cuicí agus é féin á rórú. Bhrú siad bad os a gcóir ar nes go róte, mar bhí agla arthú gur meise an lecair fiú. D'úsáid siad an bad le déanamh cinnte gur an talamh amach ran Púsláin. Nuair a phris siad teach bísaí ar an Uileán, bhí si sáte sigan, I ocrasach agus préachta leis an bhucht. Bhí a madar agus a cad taobh lei, agus iad marmh. Deirí le Jumbo agus a chuide, bísaí a chuirte rásló go sligach go sábailte. Bhí si san ospidéal an sin ar fá písa, ach nuair thuúla si daoine cogarníal faoi ag chunal an a sin amach, thóg si na cosa lei agus déala si ar as go dtí Heilán féin. Ba an bhí si nuair thucair gráin ní ralaí an céad bhain iiriseoir leis an pápar an Western People, ar aglah a chur ar Beasaí, an tain aglah riamh ar rinne Beasaí. Mis sé gráin ní reithilí bhí céal, nuair a bhí mé me cailínóga go bristigach leis an Western People, chula mé scéal faoin sean den Beasaí a bhí ina cónaí ina éonar ar Oileán ar Loch Gile. Bhí bád ag Carolam agus Jimmy an Birchagan ag rábhaíocht sús an abhainn ar Coach Beasaí. Thnig Beasaí an bád ag teacht agus búil sí linn ag gimmel an locha. Nuair dúirt mé gur teastín wem písa scríb fuchi ar son pápir. Cur sí fáilte rón is deach sa teach. Ben jazz a bhíonn si agus thug si cop an téadúin. Bhí muid a cant agus mise ag scríb nótaí. Dúine sí scéalta dom faoin na híoscairí agus na daoine cos ann in sligach a bhíonn an cnáda dí. Leabhar sí faoin na cáide an Philip W.B. Yeats ar ghlí sí Willie ar, agus A.E. George Russell, Philly Callúil eile, agus Jack Lambert an leabhar lánaí sligach. Nuair a bhí muid a cant, jetal scata aonaí isteach an doras, agus sí siad ar an mord. Jerry Beasaí a doscail sí cofra agus tóg sí rinch brisci amach as. Bris sí ag iad agus tosnaí na héine a ggéithe as a lábha, dúirt sí gur raibh cáide bídach iad. Thóg mé pictrí Beasaí les buí, le ma camera busca beg, agus geall mé go take mé reis a ríis.
Seachtain in í sin, tháinig mé reis le brisci agus an pápir, ben jes a bhíonn si. Bhí Beezy ag drudgem le 8 faoin am seo, agus I fós ag rábhaíocht léithí I muna báid féin ina héanaar. Bhí muintear chluigi, borthir go báte a bheith sí lá aigean. Ar an 8 lá de bhí na nollaig, 9:49, thug Beezy a cuairt ar bhaile chluigi. Bhuail sí le Vincent McLaughlin sa bhaile mór, thart ar cahar clog, agus tharraigh sé siomh ina car ar rais go dtí a bád féin ag an gcé. Bhí sé ag gearan faoin amsir agus a sláinte féin I gcuiteanna. Bhí sí an os le brí tusk pianta a bheith ina cnábheith eici, agus é Jackar orthaí crumú síos. In scéal, Beezy. Del mór an scéal, droch aimsir, smud strúmpaíonn seo leis a bhuacht. Os mo choroig, si chu tín sé éigen bhfuil me nána I lúpa. Ar an mealach ón gcóir go dtí a bád, chlánaí si. Carry Vincent léithí a mála seo bedorta a chur na bád. Thugraí si na maidí rábha agus tharrainn si ar a míle díhal. Cuinní Vincent súil orthaí go dtí gur sreoch si a thuileán féin, bhí an amsir salach an tróna sin. 3 lá ina dhé sin ar an dónach, thug Jumbo, Vincent agus Pádraig Fallon cuairt ar an Uillinn le Harry do Bheasy, mar ba gannach dóibh. Thug siad faoi deara go raibh maidí rábha fágtha sa bhád ag Beezy, rud nach nearna siad ag gná. Glí Vincent amach a hanam, Beezy! ach freagra ní bhuair sé. Beezy! Thug siad aig ar an teach. Ar bhécinn isteach an inneog, thug siad faoi deara nar chudail si sa labba. Bhog siad go finneog de cisteanna. Bhí an caithir os cóir na tine, dóite go donna. Beléir nach raibh rudaí I gceart ach thóg sé tamil orthú. Tar éis dómh brisú isteach an doras, déanamh amach nar luaireach na tine amháin a bhí I lár an seoma os cóir na tine, ach luaireach na maibh. Ba dheacar an aonaise a creidint. Ar clé faoin gcathaoir, tháinig siad ar chus Yas Beezy, ón luúin go dtí na barricíní amháin, an tain cuid dí a bhí fágtha, seachas a bléas cnábhach dóite sa tintán. Bhí a mála seo bagdóireachta fós mar bhí sé nuair a chur Vincent sa bhádé ar an Jardín, agus bhí na bútaisí a chaisí ar an lá dearannach sin I sligach, ar dheis in aice na tine. Bhí an cóta a chaisí an lá sin crochta ar an mala. Bhí foiinneoga agus duras an si faoi glas ón taobhas si, agus ní raibh ach an tain duras amháin sa teach. Dar leis an gusta crónéire, beléir gur bhfuil si a ceann sular hit si isteach sa tine, ach níor bhéidir leis an doctor ará go raibh si marmh sular dóí. Is féidir fós, cuairt a thuirt ar Uillán Beezy má aigheann tú bád. Rud a rinnemer le Martin Enright. Hastal Beezy an 3 fíle steach amach go dtí an míon tír go rialta ag rábhaíocht ina bád beag aimimid féin. Inis seomid ar Uillán Beezy inniu. Seo an tain rud atá fágtha de heach Beezy inis, agus mar éiceann sibh tá sé ina athrach. Na réachann tú amach na finneoga ar an rairc ionteach sin de charid dúnaí inis fríg agus na héileáin bheag eile, agus gan na clostáil thart timpairt a do bhealach amach an seo ach an tuisce ag lapadíl ar thaobhann an bháid. Tuigeann tú go maith an fá ná réig Beezy an áit seo an neamh féin a riamh. Ba freagóideach agus bú fásach an chuí ar innig Beezy bhocht ar chlí na fíringe. Ach cho fada, is a leanan muintir chluigig ortha ag tuairt cuairt ar na leán, agus a aid is a churtar chéire agus behíig ar féarach ann
Fannig spirit bísí bio. Tá loch geile fós go nótha caniu le clubrábhaíochta an bhaile ag dul ó neart go neart. A chu muoth ar inis an teachín, inis bísí. Má gúnan tú de thula, is féidir í a hailú fós an. Bían an lucha ina seasa bhanacha leis an duras soscailte. A lámh san air ag fógáil sláán ag a cuairtóirí. Go éin le clustal. Scíán ag búla. Agus an sin siachan. Siachan ag titim go máil.